gua encu. Lu kalau kagak tahu tuh ngomong dari tadi. Kalau begini gimana coba, gua mau kasih makan apaan? Masa kasih makan nasi, lu yang kagak-kagak aja. Aha, beki ada Edi. Ide goblok. Gue tahu nih, Bang. Apaan? Nyari encu di mana? Comberan. Gimana? Hidup lu jember banget. Jorok. Comberan banyak kotorannya juga, nyakit. Lah, terus di mana lagi, Bang? Gimana kek? Yang penting kagak di comberan, kagak bagus buat kesehatan. Gue lagi semua. Gimana mau kotor? Siapa yang punya cupang cewekan nih? Jadi gimana nih Ki? Ki. Woi, Ki. Bang, iya, Diem aja apa? lu. Bagaimana nih belum dapat encuk nih? Oh iya, Bang, bentar, Bang. Gue telepon temen gue dulu. Ngapain lu telepon temen lu? Emang dia jualan encuk? Kagak. Si bego. Terus lu nelpon buat apaan? Tapi dia juga punya cupang, Bang. Terus? Iya, kali ada sisa encuk gitu buat bikin pe. Cupang gua goblok. Jadi coba dah lu telepon. Iya, bentar, bentar. Kali dia masih ada. Tunggu ya. Tunggu ya. Kene, kene, kene. HP lu gelap banget. Maghrib. Ya. Pulsa lu aja kagak. Lu yang bukan-bukan aja. Ngomong operator, Bang. Sialan. Perasaan tadi gue udah gue isi dah. Nelpon pakai perasaan, pakai pulsa. Goblok Perasaan amat nih, lu. nih, gue telepon lu nih. Coba. nih. Iya. Coba gue telepon Bang Dewa aja kali ya. Dia juga punya cewekan tuh. Punya cupang juga nih. Lah, begitu. Nah, masuk kan? Apaan oleh? Oh, Oleh lu. Lu, Halo Bang, apa le? lu punya cupang cewekan nggak? Ada, mengapa? Gue pinjem dong buat lakian gue. Yaudah ntar lu ke rumah aja. Oh iya, lu masih ada encu gak di rumah? Ya udah ntar gue bagi ya. Ya udah, ntar gue ke sono dah. Sekalian gue bawain. Yaudah. Oleh lo ledek Gue banget nih HP nih. mana? Emang lu nya aja nggak ada pulsa. Banyak Bisa. lagunya lo. Mau operator aja mau ngomong mulu deh. Yake. Ya, dia pulang dulu dah. Iya. Ntar oleh katanya mau ke rumah dia mau boncu. Assalamualaikum. Bang. Ya, kunci. Orang pada kemana sih? Ya. Ngapain lagi nih motor? Kok berhenti sih, Bang? Kan rumah lu masih jauh. Turun lu. Turun, Bang. Lu kagak ngeliat motor gue mati. Ya, motor emang bener mati. Bukan itu maksud gue dongo. Ini motor mogok. Oh, mogok. Terus kenapa, Bang? Lu turun dulu. Ah, gue lagi PW juga. Apa lagi? Gue noleh dulu dah. Jadi, Bang. Halo, Bang. Halo, Le. Lu di mana nih? Gue di D4 nih. Ke Tanggul. Gue depan rumah lu nih. Pintunya kekunci. Lu mari dulu dah. Bantuin gue nih benerin motor. Lah, emang apa motor lo, Bang? Mogok. Ye, ye. Ntar gue coba. Yaudah iya gue tunggu. Tunggu ya. Gue ke situ nih. Goblok lagi Ki. Gimana ya? Bang, lo mau kemana? Gue mau kencing udah, lu tunggu situ dulu. Ah, Bang, gue ikut juga, gue mau kencing juga. Bang, bang, sono. Jangan deket-deket gue lo sonoan, bentar anak lu mirip sama gue. Oh, ada-ada aja. Dia ketonggeng di situ. Mana nih? Motornya doang tinggalin. Gak ada orang. Udah amat ah. Dia bawa aja. Ntar tinggal gue telepon dah. Nah, gue bisa lepas tangan, Bang. Goblok. Mampus. Jalan lo setan. Lah. Kemana nih? Tadi di sini. Ki. Ki. Iya, Bang. Eh, Bang. Apa? Motor mana? Tadi di sini, Ki. Lah emang taruh di situ kan tadi. Iya di sini. Maksud gue nih motornya kagak ada, ngilang. Bodoh banget lu. Lah emang mana tuh motor? Ini lagi. Tar, gimana? Kaker kaker, lu katanya motor gua ayam, lu kerkerin. Kali gitu dateng ya kan. Udah gini dah sekarang, lu ke arah sono no, gua ke sono no. Ntar kita ketemuan di pertigaan. Yaudah deh, siap 85 Bang, ayo. Di sono buruan, keburu jauh tuh motor. Ah. Tumben sepi benar. Ada kemana ya? Telepon dulu kali ya. Nah iya, belum bawa handphone lagi. Ya gimana ya? Ah, ke rumah dulu aja deh. Kalian minjem motor. Buat ngambil handphone dah. Lagi kali ini motor. Cepet. Nah, nyala. Nah, kan nyala. Lumayan mau motor sendiri. Juga sih. Cobaan dulu dah bentaran. Bro. Ada oleh. Ngapain macam situ? Karpet musola. Tahu? Kunci. Motornya ada tapi. Lau. Ada kuncinya nih, pas bener. Emang mau gue pakai. Orang balik kemana nih? Nyasar kali ya? Lah? Wah, ini motor. Tadi gue taruh di sini dah. Kacau. Eh, Bang, temu. Temu lu kagak ngeliat gua kagak bawa motor. Oh iya, kagak ya. Nah tuh lo tahu. Masih nanya aja, berarti masih hilang. Gue udah ke D1 sampai D8 kagak ada, Bang. Hah, lu sih. Lu gara-gara lu nih motor Kamu gue. lu. Lu Itu disalahin. gua. Eh, Lah, udah diem. lu le. Lu liat motor gua kagak? Iya. Lihat dulu. Anu, Bang. Anu. Anu panu. Gua nanya, lu liat motor gua kagak? Ngapa jadi ona anu lu? Lihat tadi, Bang. Tapi hilang lagi. Lu bagaimana sih ngasih info? Lihat, tapi hilang lagi. Gak jelas banget lu. Dua-duanya benar, Bang. Yah, lo jangan pakai ngerjain gue dah. Masalahnya lagi hilang nih motor nih. Tai ledik lu. Hah. Lu Bang, pusing aja. Bang, Apaan sih? motor lo, Bang. Mana? No. Oh, jadi dia. Lah iya itu. Oh. Emang kagak beres nih orang. Nah, jadi lo. Jadi lo yang pakai motor gue. Apaan lo? Lah, Orang gue liat sendiri kunci masih nyantel. Ya udah gue pakai. Masa sih? Emang iya? Perasaan kagak dah. Iya. Lah ini buktinya gue bisa pakai. Lah kan tadi nih motor mogok, kagak bisa nyala. Hah? Ini gue pakai nggak bakal apa ya? Lancar-lancar aja. Bisa ya? Bisa lah. Gue yang benerin tadi, Bang. Masa? Habis itu gue tinggal terbahan dah tuh di depan rumah lo. Oh, jadi lo yang bawa motor gue. Tapi gue yang benerin juga, Boy. Iya juga ya. Terus siapa dong yang salah? Lah, gue mana tahu, Bang. Aneh tahu emang pada samanya lu, demen banget ngerjain gue lu. Ini. Kena. Nah, lu, lu. Oh, Boy. Kok gue? Salah-salahan lu, style Gue apa salahnya, Bang? Lu sama kayak dia nih. Kan gua bawa motor orang lain bilang gua kagak lu. Pokoknya lo pada. Lu juga mang dia lu. Mampus.